Ziko kwambiri chifukwa cha mayimbidwenso amenewo makamaka kuti panga kuti tikonzekere mitima yathu kuti timvetserenso mawu a Mulungu mtsiku limeneli la Sabata la lero. So kwa lero ndayitane abusa Fred Nkhwazi kuti atipatse mawu a Mulungu. So tilandira abusa pamene abwera kutsogoloko. Ziko. Brothers and sisters, we thank God who has also guided us to church today. Honestly, you look very smart and clean. Maybe because it's Sunday. As you are looking nice and clean, I hope that also we can use our hearts to listen to the word of God. Tell your neighbor, don't be too much serious. Don't make a very fearful face. Please smile. Try your best. Shall we practice to smile a little bit? Let's try. Wow, some people's face very stiff. When you smile, you become younger and younger. But if you are always serious, like Brother Alfred, you can grow old quickly. So always smile, okay? Are you smiling? Thank you very much. For today's word of God, we read from the book of Exodus chapter 3. From verse 1 up to verse 14. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the back of the desert and came to Horeb, the mountain of God. Koma Mose anali kuweta gulu la Yetero mpongozi wace wansembe wa ku Midiani natsogolera gululo mtsogolo mwa chipululu nafika ku phiri la Mulungu ku Horebe. And the angel of the Lord appeared to him in a flame of fire from the midst of a bush. So he looked, and behold, the bush was burning with fire, but the bush was not consumed. Ndipo mthenga wa Mulungu anamuonekera mchilangani chilangali cha moto chotuluka mkati mwa chitsamba, ndipo anapenya, ndipo taonani chitsamba chili kuyaka moto koma chosanyeka chitsambacho. Then Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush does not burn. Ndipo Mose anati, ndipatuketu ndikaone chooneka chachikulucho chitsambacho sichinyeka bwanji. So when the Lord saw that he turned aside to look, God called to him from the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, Here I am. Pamene Yehova anaona kuti anapatuka kukapenya,
Mulungu ali mkati mwa chitsamba anamuyitana nati, Mose, Mose, ndipo anati, ndili pano. Then he said, do not draw near this place. Take your sandals off your feet, for the place where you stand is holy ground. Ndipo iye anati, usayandikire kuno, vula sapato zako ku mapazi ako, pakuti pamalo pamene upondapo iwe mpopatulika. Moreover, he said, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God. Ananenanso, ine ndine Mulungu wa atate wako, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isake, ndi Mulungu wa Yakobo. Ndipo Mose anabisa nkhope yace, popeza anaopa kuyang'ana Mulungu. And the Lord said, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and have heard their cry because of their taskmasters, for I know their sorrows. Ndipo Yehova anati, ndapenyetsetsa mazunzo a anthu anga ali kwa Igupto, ndamvanso kulira kwawo chifukwa cha akuwafulumiza, pakuti ndidziwa zowawitsa zawo. So I have come down to deliver them out of the hand of the Egyptians, and to bring them up from that land to a good and large land, to a land flowing with milk and honey, to the place of the Canaanites and the Hittites and the Amorites and the Perizzites and the Hivites and the Jebusites. Ndipo ndatsikira kuwalanditsa m'manja wa anthu a Igupto, ndi kuwatulutsa m'dziko lija akwere nalowe m'dziko labwino ndi lalikulu, m'dziko moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi, kumalo a Akanaani ndi a Ahiti ndi Aamoni ndi Aperezi ndi Ahivi ndi Ayebusi. Now therefore, behold, the cry of the children of Israel has come to me, and I have also seen the oppression with which the Egyptians oppress them. Ndipo tsopano taona kulira kwa ana a Israeli kwandifikira, ndapenyanso kupsinjika kumene Aigupto awapsinjanako. Come now therefore, and I will send you to Pharaoh, that you may bring my people, the children of Israel, out of Egypt. Tiye tsopano ndikutuma kwa Farao, kuti utulutse anthu anga, ana a Israeli mwa Igupto. But Moses said to God, who am I that I should go to Pharaoh, and that I should bring the children of Israel out of Egypt? Koma Mose anati kwa Mulungu, ndine yani ine kuti ndipite kwa Farao ndi kuti nditulutse ana a Israeli mwa Igupto? So he said, I will certainly be with you, and this shall be a sign to you that I have sent you. When you have brought the people out of Egypt, you shall serve God on this mountain. Ndipo iye anati, ine ndidzakhala ndi iwe, ndipo ichi ndi chizindikiro cha iwe, chakuti ndakutuma ndine. Utatulutsa anthuwo mwa Igupto, mudzatumikira Mulungu pa phiri pano. Then Moses said to God, indeed, when I come to the children of Israel and say to them, the God of your fathers has sent me to you, and they say to me, what is his name? What shall I say to them? Ndipo Mose anati kwa Mulungu, onani, pakufika ine kwa ana a Israeli ndikunena nawo, Mulungu wa makolo anu wandituma kwa inu, ndipo akanena ndi ine, dzina lache ndani? Ndikanena nawo chiyani? And God said to Moses, I am who I am. And he said, thus you shall say to the children of Israel, I am has sent me to you. Ndipo Mulungu anati kwa Mose, ine ndine yemwe ndili ine. Anatinso, ukatero ndi ana a Israeli, ine ndine wandituma kwa inu. We have read up to verse 14. Tawerenga kufikira verse yake ya 14. In this world,
people, we want to live a happy life. ndi mu dziko muno anthu timafuna titakhala moyo wokondwa. There is no one who wants to live sad life in this world. ndi palibe wina aliyense amene amafuna atamakhala moyo wokhumudwa mu dziko linoli. We always want to be happy. To our understanding, ndi molingana ndi kamvetsetsedwe kathu, we think that we can be happy when we acquire a lot of money. ndi nthawi zambiri timalingalira ono tikhala okondwa tikakhala ndi ndalama zochuluka. Also, when we have healthy bodies. makamakaso tikakhalanso ndi matupi athanzi. And to our youth, ndi pepani koma kwa achinyamata athu, you think that if you marry Miss Malawi, then you can be happy. ndeno mmaona ngati mukakwatira ndi Miss Malawi mukhala okondwa. Also, to our female youth, ndeno kwa achitsikanaso awo, you think if you marry Mr. Malawi, then you'll be a very happy person in the world. mmaona ngati mukakwatira ndi Mr. Malawi ndiye kuti mukhala okondwa kwambiri mu dziko lino lapansi. We have very good examples in the Bible. ndi tili ndi zitsanzo zochulukirapo mu Bible. There was a woman in the city of Samaria. ndi panali mzimayi mu mzinda wa Samariya. She met Jesus. anakumana ndi Yesu. And Jesus knew that she was a married woman. ndi Yesu anadziwa kuna kuti iye ndi wokwatira. And when Jesus asked her Yesu Khristu atamufunsa about her family issues, zokhudzana ndi banja lake, she said that I don't have a husband. ndi amatere kuti ndilibe mamuna. Yet she had a husband. pamene anali naye mamuna. She married to 6 husbands. anakwatirapo kwa azimuna 6. But the conclusion komano mathero ake was that I have no husband, amatere kuti ndilibe mamuna. which means that at first, though she thought that being married to a very energetic husband, I'll be happy, I'll be satisfied, but she did not find satisfaction, she did not get happiness. kutanthauza kuti poyamba amaliona kuti ndikakwatira ndi chimamuna cha thanzi ndiye kuti ndikhala okondwera, komano zimene sizinakwaniritsidwe kumapeto kwake. That's why she answered that I have no husband. N'chifukwa anayankha kuti ndilibe mamuna. Also, there is one richest man in the Bible ndiye palinso mkulu wina amene alolemera kwambiri mu Bible, by the name Solomon. dzina lake amene ali Solomon. You know, he had everything. mudziwa anali ndi china chilichonse. 1,000 wives. anali ndi azikazi 1,000. 1,000. tunena za 1,000. And also he had a lot of money. analinso ndi ndalama zochuluka. But do you know the conclusion? koma mudziwa mathero ake? He said, all is vanity. ndiye amatere kuti zonse nzachabe. Which means what he thought could bring happiness in his life, kutanthauza kuti chimene amaganiza kuti chikubweretsera mtendere moyo mwake, he said it's vanity. anatere kuti nzachabe. Amen. Amen. Sometimes when you are hungry and you feel like, oh, I should buy a chicken and eat the chicken, nthawi zina ukakhala ndi njala nkumalingalira ndigule nkhuku kenako ndidye, you feel like, wow, I'll be so happy. ndiye umayamba kuganiza kuti ndikhala osangalala ano. Especially our young mothers. ndiye makamaka azimayi athu awo kwati. I know some of them. ndikudziwa ena mwa iwo. Today I cannot mention the names. lero lisinditchula mayina awo. But you know, they always chwerelesha in their houses. ndiye amakhala kukazingira m'manyumbamo. Always chwerere sound. wotcherera nthawi zonse. And nice smell. ndiye kumakhala kutuluka kafungo kabwino. But komano
it's not that they stand up and say, wow, today I'm very happy. I ate chicken today. sinkhani yoti amayima poyera nkumatero kuti lero ndinosangana ndadya nkhuku lero. You know, yesterday I took our mission students Dzulo ndatenga ma mission student athu because we had Bible seminar. chifukwa ndinali ndi Bible seminar. So we said during this Bible seminar, let's prepare a very nice lunch. Ndeti matero kuti pa nthawi imene ya Bible seminar tiye tikonzekere chakudya cha masana chabwino kwambiri. So I was searching and searching who are the most suitable people to attend this Bible seminar. Ndeti ndimakhala ndikuyang'ana kuti oyenera kuti apite nawo kumene kundani. So as I was looking around, Ndi pamene ndimayang'anayang'ana I remembered our mission students, ndeti ndakumbukira ma mission student athu. people who are learning life of faith. Anthu amene akuphunzira moyo wachikhulupiriro. I should take them. Ndi atenga amene. Not to go and help the Bible seminar, Osati kuti apite akathandize Bible seminar, but to help to swallow the nice lunch. komano kuti akatithandizire kudya chakudya chabwino kwambiri. So, no, they really did a very good job. Ndi mudziwa anagwira ntchito yabwino kwambiri. There was no food remaining. Panalibenso china chimene chinakhalako chakudya. They drank everything. Ndi anamwa zonse. Amen. Yes, so, you know, we human beings, we were born in this world. Ndi ife anthu amene tidabadwa mu dziko linoli. So we have grown up with the understanding of this world. Ife tinakula ndikamvetsetsedwa ka dziko lino lapansi. We are different from the heavenly world. Ife ndosiyana ndi dziko lakumwamba. Amen. Amen. So, as people of this world, we have our own standard which can make us happy. Ndeno ngati anthu a dziko lino lapansi tinkamvetsetsedwa kathu mmene tingakhale osangalala. We think if we acquire the materialistic things, is when we can be very happy. Ndeti matere kuti tikapeza zinthu zogwirika ndiye kuti ndimene tingakhale osangalala. Also, we think if we are not meeting problems, is when we can become happiest people. Timateronso kuti tikakhala sitikumana ndi mavuto tikhala anthu osangalala. But that is just our own imagination. Komano akoko ndikaganizidwe kathu kokha. That is just the understanding of this world. Akoko nkamvetsetsedwe ka dziko lino lapansi. I've seen people who have a lot of money but committing suicide. Ndaona anthu ochuluka amene ali ndalama zambiri komano akudzipha. People in good universities but committing suicide. Anthu amene ali ma university abwino kwambiri komano akudzipha. So happiness is not about the environment. Ndeno chimwemwe sinkhani ya kumene uli. It's about where are you connected? Koma ndi nkhani yone kuti iwe walumikizika kuti. Are you connected to the heavenly world or to the earthly world? Kodi iwe walumikizika ku dziko lakumwamba kapena lapansi pano. Amen. Amen. If we are connected to this earthly world, Ngati ife talumikizika ku dziko lino lapansi. if we are connected to earthly understanding, Ngati talumikizika pakamvetsetsedwe ka dziko lino lapansi. we have no choice but to become most pitiful people. Ndeno tilibenso chisankho koma kukhala anthu omvetsa chisoni kwambiri. Many people are busy trying to change their environment. Anthu ochuluka akuyesetsa kuti asinthe zowazungulira. If I live at a quiet place, I'll be happy. Ndikakhala malo achete ndikhala osangalala. If I live with smooth people, I'll be happy. Ndikakhala ndi anthu abwino ndikuti ndikhala osangalala. Everyone, Wina aliyense. true happiness, it does not come from what we see with our eyes. Ndi chimwemwe sichikubwera kuchokera ku zinthu zimene ife timaona ndi maso. In fact, happiness comes from God. Maka chimwemwe chimachokera kwa Mulungu. When our hearts are connected to God, Pamene mitima yathu alumikizika kwa Mulungu. that's when we can become happy people. Ndi mmene ife tingakhala anthu osangalala tsopano. Amen. Amen. Probably, you know that God did not want Adam to eat the fruit of knowledge of good and evil. Maka nonse mmadziwa kuti Mulungu samafuna Adamu ndi Hava adye chipatso chodziwitsa zabwino ndi zoyipa. But the devil Komano Satana
through the serpent, komano kudzera mwa njoka Adam ate the fruit. Adamu anadya chipatso chicha. Now, before Adam ate the fruit, Ndi Adamu asanadye chipatso chimenechi, he was free with a peaceful heart, and he was just a happy man. anali womasuka, anali munthu osangalala kwambiri ndi mtima wake womasuka. But after he ate the fruit of knowledge of good and evil, Komano atangodya chipatso chodziwitsa zabwino ndi zoyipa, even though the environment was the same, ngakhale malo okhala adali omwewo, since he was connected now to the knowledge of good and evil, koma popeza walumikizika ku chidziwitso chodziwitsa zabwino ndi zoyipa, this knowledge of good and evil started to torment him. chidziwitso cha zabwino ndi zoyipazi chinayamba kumsokoneza iye. Adam, he started to fear. Ndi Adamu anabwera ndi mantha, anayamba kuopa. And when his eyes of knowledge of good and evil opened, Ndi maso ake odziwitsa zabwino ndi zoyipa atatseguka, now he started condemning himself. ndi anayamba tsopano kudzida yekha. Oh, I'm naked. Ndili wamaliseche, Oh, this is so bad. ichi choyipa kwambiri. So he sewed fig leaves Ndi anasoka masamba amkuyu, and he started to cover himself. ndi amayesera kudziphimba yekha. And when he heard the sound of God, Ndi atamva mawu ochoka kwa Mulungu, he went on hiding. ndinu anapita kobisala. Let's see this verse. Ndi tiye tione vesi imeneyi. It's Genesis chapter 7, chapter 3. Ndi Genesis chapter 3. Verse 7. Vesi yake 7. Then the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves coverings. Ndipo anatseguka maso awo aonse awiri, nadziwa kuti anali amaliseche, ndipo adasoka masamba amkuyu, nadzipangira matewera. So the eyes of both of them were opened. Ndi maso awo onse awiri anatseguka. Everyone, this is evil, Ndi wina aliyense izi nzoyipa, because God did not want their eyes to be opened. chifukwa Mulungu samafuna maso awo akhale otseguka. Amen. Amen. So now, when their eyes were opened, Ndi tsopano maso atatseguka, they realized that they were naked. ndi anazindikira tsopano kuti ali amaliseche. After realizing that they were naked, Ndi atazindikira kuti ali amaliseche, they made themselves coverings. ndi anadzipangira okha zophimbira. And also fear came in their hearts. Ndi mantha anabwera m'mitima yawo. And verse 9. Vesi yake 9. Verse 9. Then the Lord God called to Adam and said to him, "Where are you?" Verse 9. Ndipo Yehova Mulungu anayitana mwamunayo nati kwa iye, uli kuti? Verse 10. 10. So he said, "I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself." Ndipo anati, ndinamva mawu anu m'mundamu, ndipo ndinaopa chifukwa ndinali wamaliseche ine, ndipo ndinabisala. Verse 11. Verse 11. And he said, "Who told you that you were naked?" Ndipo anati, ndani anakuwuza iwe kuti uli wamaliseche? Everyone, Wina aliyense. our thoughts, Maganizo athu they don't come from God. sachokera kwa Mulungu, They are devilish. ndi asatana. Amen. Amen. Wisdom of this world, Ndi nzeru ya dziko ili lapansi, our earthly understanding, ndi kamvetsedwe kathu ka dziko ili lapansi, they did not originate from God, sanachokere kwa Mulungu, but they came from the devil himself. koma anachokera kwa Satana mwini. Amen.
Amen. Because after Adam ate the fruit of knowledge of good and evil, Chifukwa Adamu atadya chipatso chodziwitsa zabwino ndi zoyipa, Adam said, I was afraid because I am naked. ndi Adamu anatero kuti nalowa mantha chifukwa nalowa maliseche. But what is very strange here, Komano chodabwitsa apapa, before Adam ate the fruit of knowledge of good and evil, Adamu asanadye chipatso chodziwitsa zabwino ndi zoyipa, the nakedness was still there. umaliseche unalipo kale. So this fear, Ndi mantha awawa, do you think it is coming because of nakedness? ndi muone kuti akubwera chifukwa cha umalisechewu. Do you really think because he was naked, that's why he was afraid? Mugeza kuti nchifukwa yoti adalowa maliseche nchifukwa ke amaopa. Because nakedness was still there even the time he was created. Chifukwa maliseche wakhala uli pamenepo ngakhale uchoka pa nthawi imene adalengedwa. And God also, he was seeing Adam in a nakedness suit. Ndeno ngakhale Mulungu amakumana nawo ali mu suti yawo ya umaliseche. Was he wearing? Ndeno amakhala kuti awavala. He was naked, right? Analowa maliseche sichoncho. Did God saw his nakedness or not? Ndi Mulungu sanaona umaliseche wake kapena nawo. Yes, he could see his nakedness. Iye ndi amaona umaliseche wawo. But let's think about the mind of God. Ndi tione tsopano mkalingaliro ka Mulungu. Did he condemn Adam because of nakedness? Anamuda kwa Adamu chifukwa yoti cha maliseche wake. Was it wrong or bad in the eyes of God? Chinali choyipa pamaso pa Mulungu. Did God say, why are you naked? This is shameful. Go and put on the clothes. Mulungu ananena kuti bwanji uli wa maliseche tapita ukavale. So you can see there are two sides. Ndi mukhoza kuona kuti pali mbali ziwiri. There is the side of God, Ndi pali mbali ya Mulungu looking at the nakedness of Adam. kuona umaliseche wa Adamu. Did he condemn Adam because of that? Anamuda kwa Adamu chifukwa ya zimenezo? No. Ayi. But now, after Adam ate the fruit Koma tsopano Adamu atangodya chipatso chichi of knowledge of good and evil, chakudziwitsa zabwino ndi zoyipa, the same nakedness umaliseche omwewo, which God did not condemn, umaliseche omwewo umene Mulungu sanaude, this knowledge of good and evil chidziwitso ichi cha zabwino ndi zoyipa condemned the nakedness. chinawupanga kuti umaliseche ukhale oyipa. And they say, this is very bad. Ndikenako chidamuwuza kuti izi nzoyipa kwambiri. Go and hide. Iwe tapita ukabisale. God is not happy. Mulungu salokondwera. Hear the sound of God who is coming now. Ndi tsopano mawu a Mulungu amene akubwera tsopano. Go and hide. Tapita ukabisale. That's why Ndi nchifukwa chake when God asked him, pamene Mulungu adamufunsa iyeyi, God is asked that, who told you that you are naked? Mulungu akufunsa kuti anakuwuza ndani kuti uli wa maliseche. Hallelujah. Amen. The question is, who told you? Ndi funso lakuti anakuwuza ndani. So you can see that the biggest problem is not the nakedness, Ndi mukhoza kuona kuti vuto lalikulu sili nali umalisechewo, but it's the information. komano unali uthenga. It's the information. I can say misinformation. Ndeno kunali uthenga olakwikawo. Amen. Amen. You know, this knowledge of good and evil, it is the one which is tormenting us. Chidziwitso cha zabwino ndi zoyipazi nchimene chutiwononga chituvutitsa ifeyo. It is misinforming us, Nchimene chikubweretsa uthenga olakwika. trying to create problem where there is no problem. Kuyesera kupanga vuto pamene palibenso vuto kale. Amen. Amen. So most of the problems we worry about, it's not because of the problem itself, but it's because of the knowledge of good and evil. Mavuto ambiri amene timadandaulo si vuto loyi, koma makhala chidziwitso cha zabwino ndi zoyipa. That's why everyone, Ndi chifukwa chake wina aliyense, to bring back the happiness which was lost in the Garden of Eden, kubwezeretsa chimwemwe chimene chidasokonezeka m'munda wa Edeni.
God gave us his word Nde Mulungu anatipatsa mawu ake. so that we can be connected to the word of God, Kuti kalumikizike ku mawu a Mulungu. so that this word of God can bring happiness in our life. Kuti mawu a Mulungu akabweretse chimwemwe m'moyo mwathu. But since this knowledge of good and evil is still there, Koma chifukwa kuti chidziwitso cha zabwino ndi zoyipa chidakalibe pomwepo. many people, they choose to eat this fruit of knowledge of good and evil. Nde anthu ambiri amasankha kudya chipatso chimene cha zabwino ndi chodziwitsa zabwino ndi zoyipa. Everyone. Wina aliyense. The fruit of knowledge of good and evil was there in the Garden of Eden. Nde chipatso chodziwitsa zabwino ndi zoyipa chidalibe kale mmene mundamo. And also there was a fruit, the tree of life. Nde munalinso mtengo wa moyonso. This tree of life signifies the word of God. Mtengo wa moyo umayimira mawu a Mulungu. This tree of knowledge of good and evil Nde mtengo wokudziwitsa zabwino ndi zoyipa signifies humanly wisdom, nde chimayimira nzeru za munthu, or I can say earthly wisdom, kapena kuti nzeru za pa dziko lapansi, which is the heart of the devil. umene uli mtima wa Satana. Everyone using our human wisdom, Nde wina aliyense kugwiritsa ntchito nzeru zathu za munthu. Satan is whispering to us, Nde Satana akutinong'oneza. hey, you are suffering a lot. Iwe ukuvutika kwambiri. Hey, this is bad. Izi nzoyipa. So Satan is trying to, turn things upside down. Nde Satana akuyesera kuzitembenuza zinthu. Things which are just okay, thinking that they are not okay. Zinthu zimene zili zabwinobwino nkumazipanga kukhala si zabwino. Joseph, Nde mukumbukira za Yosefe. his brothers sold him, Nde azibale ake anamugulitsa. hated him a lot, Nde ndikumuda kwambiri. and he became a servant in the house of Potiphar. Nde anakakhala kapolo mu nyumba ya Potifara. And as he was working in the house of Potiphar, Pamene amagwiranso ntchito mmene mu nyumba ya Potifara. Potiphar's wife, Nde mkazi wa Potifara. oh, I like Joseph. Ndankonda Yosefe. Wow, he's handsome. Kanyamata kuoneka bwino aka. But by grace of God, Koma mwachisomo cha Mulungu, Joseph, he overcame the temptation. Yosefe anagonjetsa mayesero amene. He refused. Anakana. And then Joseph, the wife of Potiphar lied that Joseph wanted to rape her. Nde kenako mkazi wa Potifara ananama una kuti Yosefe amafuna kumugwirira. Now, Joseph ended up in dungeon. Nde kenako zinakapeza uno zinamtengera Yosefe mu ndende. Now, all this while, Nde zonsezi nthawi yonseyi, the heart of Joseph was bitter. nde mtima wa Yosefe unali owawidwa. I have done nothing wrong. Ine sindinapangika naye konse kolakwika. Why am I here? Chifukwa chani ndili kuno? My brothers hated me. Why? Azibale anga amandida chifukwa chani? So he was very angry at his brothers. Ndi anali okwiya kwambiri kwa azibale anga. Motero. So angry. Okwiya kwambiri. You can know this when he gave birth to his firstborn son. Nde mukhoza zizindikira izizi kuchokera pa nthawi imene adabereka mwana oyamba. His firstborn son was Ephraim. Nde mwana wake oyamba adali Ephraim. Do you know the meaning of Ephraim? Mmadziwa tanthauzo la Ephraim? God has made me to forget my toils. Nde Mulungu wandipangitsa kuti ndiyiwale mazunzo anga. So all what Joseph was passing through, Nde muzonse zimene Yosefe amadutsamo, to him it was a toil. nde kwa iye anali mavuto. It was not good thing at all. Sizinalinso zabwino nkomwe. But now let's think from the point of view of God. Nde tiye tione kumbali ya Mulungu. Was the guidance good or not? Chisokozo chidali chabwino kapena ayi? Ndakhani. Banje uthi. Ngakhulisela.
Was the guidance good or not? chitsogozo chinali chabwino choyipa? Huh? Yes. Yeah. In the eyes of God, Nde m'maso mwa Mulungu it was so good. zinali zabwino kwambiri. Amen. Amen. I am making Joseph to become a ruler now. Nde ndikumpanga Yosefe kuti adzakhala otsogolera So tsopano. let me make his brothers to hate him. Nde ndipanga abale ake kuti amude kwambiri. Oh, let me make the wife of Potiphar to lie Nde ndimpangenso mkazi wa Potifara aname so that he can go to prison. kuti akapite ku ndende. And there Nde kumene koko he will meet two workers of Pharaoh. nde akakumana ndi antchito awiri a Farao. They will dream. Akalota maloto. So he will interpret. Nde akatanthauzira maloto. In the future, Nde kutsogolo kwakeko Pharaoh will also dream. nde Farao akalotanso maloto. And then David will be introduced. Joseph will be introduced. Nde kenako Yosefe akafunika pamenepo. That's how Joseph became a ruler of Egypt. Nde ndi mmene Yosefe anakhalira otsogolera ku Igupto. Everyone, because Joseph was connected to his narrow mind. Chifukwa kuti Yosefe analumikizika ku kaganizidwe kako kochepa. He judged that his situation was a toil. Nde anayiweruza nyengo yake kuna kuti ndi amazunzo. Everyone, our narrow mind. Wina aliyense kaganizidwe kathu kochepaka. Some people, they have nice cut. Nde mudziwa nthawi nake timadulira bwino. Even though you have a nice cut, does not mean that your head is spiritual. Kaya wamera bwino bwanji komano sutanthauza mutu wako ndi wauzimu. Amen. Amen. Some sisters, they plait their hairs nicely. Kwa azimayi athu amalipenta tsitsilo bwinobwino. Isn't it? Sichoncho? They look very beautiful. Kumaoneka bwino kwambiri. But this head Komano mitu iyi is the head of this world. ndi mutu wa dziko lino lapansi. You know, we have to exchange. Nde mudziwa toyenda tisinthe. We need to go to the surgery. Nde mudziwa tufuna tipite kokapangitsa surgery. We have to exchange our head with the Bible. Nde toyenera tichotse mituyi tikepo mabaibulo. Bible is the source of happiness. Chifukwa baibulo nde gwero la chimwemwe. Amen. Amen. People who are connected to the heart of God, Nde kwa anthu amene alumikizika ndi mtima wa Mulungu, they can be happy even though situation does not allow. akhoza kukhala osangalala ngakhale nyengo sikuwalola. Amen. Amen. So later Joseph realized that, so it was the plan of God. Ndi kenako mbuyo mwake ndimene amakazindikira Yosefe, inali dongosolo la Mulungu. Now Joseph became connected to the heart of God. Ndi kenako Yosefe anakhala olumikizika ku mtima wa Mulungu. Immediately his anger towards his brothers vanished. Ndi kenako mkwiyo wake umene udalipo pa abale ake unatha. Also David, as he was tending his father's sheep, Ndi ngakhalenso mmeneso amaweta ng'ombe nkhosa za bambo ake, he could meet amakumana lions and bears, mikango ndi zimbalangondo, very dangerous animals. zinyama zoopsa kwambiri. It was, very dangerous. Zinali zoopsa kwambiri. Let me ask you. Ndiye ndikufunse, You go to tend the flock, ndiye inuyo mwapita kokadyetsera zinyama, you meet the lions, kenako kukumana ndi mkango, bears, zimbalangondo, and your friend. ndi nzanu, Also he's tending sheep, ndiye akuwetanso nkhosa. but did not meet lions, bears. Sakumana ndi mikango komanso zimbalangondo. Now you start to think, Ndiye kenako mayamba kuganiza, this one who met lions and bears, I think God does not like him. ndiye timayamba kuganiza kuti uyu amene akumana ndi mkango ndi zimbalangondo Mulungu I think samukonda. But this one who is not meeting problems, Koma kwa uyu amene sakumana ndi mavutoyo, God is with him. Mulungu ali naye. This is how people judged. Ndi mmene ife anthu timaganizira. When Paul was involved in a shipwreck,
Ndeno pamene Paulo anali nawo mu nyengo imene. When there was a crash, the ship crashed. Ndiye pamene sitima zinaombana. I mean, when there was a ship accident. Ndiye pamene padali ngozi ya mabwato. Yeah. So all the prisoners swam to the land, island of Melita. Ndiye andende onse anathamangira ku chilumba chimenechi. And when they were there, ndiye pamene anali kumeneko, Paul, he was beaten by a snake. ndiye Paulo analumidwa ndi njoka. And people with their own understanding. Ndiye anthu ndikaganizidwe kawo. This one. Uyu. God does not allow him to live. Mulungu safuna akhale ndi moyo amene. I think he's the murderer. Ndikuganiza ngati chifoti ndokupha. So God does not want him to survive. Ndiye Mulungu safuna iye akhale ndi moyo. Even that judgment was worldly judgment. Ndiye chiweruzo chimenecho wina aliyense chinali chiweruzo cha dziko lapansi. But at the end, koma kumapeto kwake, Paul did not die. Paulo sanafe. So they said to say that this man he's God. Ndiye kena kwanambone kuti munthu uyo aone kuti ndi Mulungu. So it was that same situation. Ndiye inali nyengo yake yomweyo. At first he was a murderer. Ndiye pa nthawi yoyamba anali wakupha. But through the guidance of God, koma nodzera mu chisokozo cha Mulungu, God wanted to show his power through Paul. Ndiye Mulungu amafuna aonetsere mphamvu yake kudzera mwa Paulo. And then people changed their minds. Ndiye kena kwa anthu anasintha kaganizidwe kawo. Why Paul is not dying? Paulo sakufaso. This man has got special powers. Munthu ali ndi mphamvu zapadera dera. Amen. Amen. So we human beings, Ndiye ife anthu, our wisdom, nzeru zathu, it is very narrow. ndiye ndi zochepa kwambiri. We should not use it. Ndiye tisamazigwiritse ntchito. Sometimes when we fall into troubles, Ndiye nthawi ina tikagwa m'mavuto, with our narrow wisdom, ndi nzeru zathu zochepazi, we don't know how to be free from our troubles. sitidziwa kuti tikhoza kutuluka bwanji m'mavuto. But when we are connected to the wisdom of God Koma tikakhala lumikizika ku nzeru ya Mulungu, and see our troubles through the eyes of God, ndikuona nyengo yathu yovuta kudzera m'maso a Mulungu, those troubles becomes a blessing. ndiye nyengo imene yovuta imakhala mdalitso. Like David, Monga ngati Davide, because of meeting lions and bears. chifukwa choti amakumana ndi mikango komanso zimbalangondo. Now when he met Goliath, Ndiye kenako atakumana ndi Goliati, he said, I will fight Goliath. anatere kuti ndimenyana naye Goliati. Everyone was surprised. Ndiye wina aliyense anadabwa. Hey you, Iwe, look at him. tamuonani, He's a giant. ndi chiphona ati chimene. He has been in a war for many years. Wakhala ali mu nkhondo zaka zambiri. You are just young boy. Iwe ndi wachichepere chabe. So David said, Ndiye Davide anatero, as I was tending my father's sheep, pamene ndimadyetsera nkhosa za abambo anga, lions and bears were coming to attack the sheep. zimbalangondo ndi mikango zimabwera kuti zipangatake nkhosa zanga. But I fought. Koma ndinamenyana nazo. God helped me. Mulungu anandithandizira. So the lions which were dangerous, Ndiye mikango imene idali yoopsa, when David received the heart of God, pamene Davide analandira mtima wa Mulungu, these lions became a stepping stone. ndiye kenako mikangoyi idakhala poponderapo. These lions taught him how to rely upon God. Mikangoyi inathandiza kuti aphunzire kudalira pa Mulungu. These lions gave him faith to stand before Goliath. Mikangoyi inampatsa mphamvu, chikhulupiriro choti akayime pamaso pa Goliati. But with a small understanding, Koma ndikamvetsetsedwe kochepa, wisdom of this world, nzeru ya dziko ili lapansi, lions are very dangerous. mikango ndi yoopsa kwambiri. I don't like troubles. Ine sindifuna mavuto. Everyone Wina aliyense who is telling you that troubles are troubles, ndiye akuwuzani kuti mavuto ndi mavuto ndani? is it wisdom of God? Ndi nzeru ya Mulungu? Sadly, Ndiye momvetsa chisoni, our brothers and sisters, abale athu ndi alongo, we don't treasure the word of God. ife sitilemekeza mawu a Mulungu. We just naturally listen to the word. Ifeyo mwachibadwa timangomvetsera ku mawu a Mulungu.
It's not that the word of God is precious in our hearts. osati kuti mawuwo ndo ndamtengo patali mitima yathu. Everyone, this word of God Nde wina aliyense mawu a Mulungu can give you strength. akhoza kupatsani mphamvu. Amen. Amen. Here, God told Moses, Ndi apa Mulungu akumuwuza Mose, you go and take Israel people from Egypt. nde ukupite ukatenga ana Israeli kuchoka kwa Igupto. And this is what Moses said. Nde izi zimene Mose ananena. Let's go back to Exodus chapter 3. Nde tibwerere ku Exodus chapter 3. Chapter 3, verse because it's a long story, let's read verse 9. Nde tione verse 9. No, let's see. Verse 10. Let's see verse 10. Tiyambira verse 10. Come now, therefore, and I will send you to Pharaoh, that you may bring my people, the children of Israel, out of Egypt. Tiye tsopano ndikutuma kwa Farao kuti utulutse anthu anga ana a Israeli kwa Igupto. Verse 11, but Moses said to God, who am I that I should go to Pharaoh and that I should bring the children of Israel out of Egypt? Koma Mose anati kwa Mulungu, ndine yani ine kuti ndipite kwa Farao ndi kuti nditulutse ana a Israeli kwa Igupto? Now, God is telling Moses to go and bring out the children of Israel from the land of Egypt. Nde Mulungu akuntuma Mose kuti apite kwa Igupto akatenga ana a Israeli kwa Igupto. But now here, Moses is saying, who am I that I should go to Pharaoh? Nde koma Mose akutere kuti ine ndine yani kuti ndikapite kwa Farao. And then God told him, Nde kenako Mulungu anamuwuza. verse 12, Verse yake 12. I will certainly be with you. Ndipo iye anati, ine ndidzakhala ndi iwe. So God said, you are not alone. Ndiye Mulungu akumuwuza kuti suli wekha. I will be with you. Ndidzakhala ndi iweyo. Amen. Amen. Now, even though God told Moses that I'll be with you, Ndingakhale Mulungu adamuwuza Mose kuti ndidzakhala nawe, Moses, he was still hesitating. ndiye koma Mose amanyanyazabe. He was seeing many conditions. Ndiyeno amaperekanso nyengo zambirimbiri. Verse 13. Verse 13. 13. Then Moses said to God, indeed, when I come to the children of Israel and say to them, the God of your fathers has sent me to you, and they say to me, what is his name? What shall I say to them? Ndipo Mose anati kwa Mulungu, onani, pakuti pakufika ine kwa ana a Israeli, ndikunena nawo Mulungu wa makolo anu wandituma kwa inu. Ndipo akakanena ndi ine, dzina lake ndani? Ndikanena nawo chiyani? On verse 14, Verse yake ya 14. and God said to Moses, I am who I am. Ndipo Mulungu anati kwa Mose, ine ndine yemwe ndili ine. Say to the children of Israel, I am has sent me to you. Ukatero kwa ana a Israeli, ine ndine wandituma kwa inu. In the eyes of Moses, Nde m'maso mwa Mose, standing before Pharaoh, it was something very, very impossible. nde kuyima pamaso pa Farao chinali china chake chosatheka. But in the eyes of God, Komano m'maso mwa Mulungu, it was simple task. inali ntchito yaying'ono kwambiri. Amen. Amen. So in the eyes of God, to take Israel people out of Egypt, it was not a big issue. It was not a big problem. Nde m'maso mwa Mulungu kukatenga ana a Israeli kuchoka ku Igupto sinali vuto lalikulu, kanali kavuto kang'ono. But in the eyes of Moses, Komano tsopano m'maso mwa Mose, oh, who am I? ine ndi ndani? If I go to Egypt, Nde ndikapita kwa Igupto, if they ask,
What's the name of the God? kuti dzina la mulungu wakoyo ndani? God said, I am who I am. Ndiye mulungu ananena kuti ndine amene ndili. Which means this name is pointing at Moses. Ndiye dzina ili likuloza pa Mose. You know, Moses did not see God who was with him. Ndiye Mose sanaone mulungu amene anali ndi iye. Everyone, what Satan is doing to us, Ndiye lero lino chimene Satana akupanga kwa ife, he does not allow us to see the heavenly God. satilola ife kuti tikaone mulungu wakumwamba. He only allows us to see our capacity, our abilities. Amangotilola kuti tione kuthekera kwathu ndi mphamvu zathu. So when our abilities does not allow us to overcome, Ndiye ngati kuthekera kwathu sikutilola kuti tigonjetse, then we judge that it's impossible. ndiye timaluza kuti izi nzosatheka. Why? Chifukwa chani? Because we are not connected to God, but we are connected to ourselves. Chifukwa sitilolumikizika kwa mulungu koma ndife olumikizika kwa ife eni. Everyone, Moses was equipped with the power of God. Ndiye Mose anali okonzeka ndi mphamvu ya mulungu. You know, the power of God was with Moses. Ndiye mphamvu ya mulungu inali ndi Mose. But Moses was still insisting, who am I? Koma Mose amakakamirabe, ine ndi ndani? You know, many people, they say, who am I? Mudziwa anthu ochuluka amatera kuti ine ndani. Everyone, the word me, I, this word is from the devil. Ndiye mudziwa maona kuti ine mawu anthu ochuluka kwa Satana. Amen. Amen. Many people, they say, who am I to say that I'm righteous? Ndiye anthu ambiri amatera kuti ine ndani kuti nkane kuti ndinolungama. Everyone, Wina aliyense. we did not become righteous because of our power or ability. Ife sinakhala olungama chifukwa ya mphamvu zathu ndi kuthekera kwathu. It was by the power of Jesus Christ. Inali mphamvu yochoka kwa Yesu Khristu. So when you're looking upon your ability, Ndiye ukamadziyang'ana pa kuthekera kwako, you cannot say that you are righteous iwe sunganene kuti ndi olungama because you are looking upon your ability. chifukwa kuona pa kuthekera kwako. But when you look upon what Jesus Christ did, Koma ukaona pa chimene Yesu Khristu anachita, can you fear to say that you are righteous? ukhoza kukhala ndi mantha onena kuti ndi olungama? Everyone, Wina aliyense. many people in this world, Anthu ochuluka mu dziko lino lapansi they say that they are sinners because they don't see Jesus Christ who died on the cross. ndiye amanena kuti ndi ochimwa chifukwa saona Yesu amene anafa pa mtanda. They look upon themselves. Amadziyang'ana mwa iwo eni. Because there are people who have rust, they commit, a lot of sins. That's why they conclude that they are sinners. Chifukwa ndiye anthu amene ali ndi dzilako lako ali ndi zoyipa zambiri chifukwa amangoweruza kuti ndine ochimwa. All soldiers who were hiding in the caves, Ndiye asilikali onse amene amabisala kuphanga fearing Goliath, kumuopa Goliati, it's because they were looking upon their own ability. chifukwa chake chidali chone kuti amadziona kuthekera kwawo. They were not looking upon the ability of God. Samaona kuthekera kwa mulungu. But David, Komano kwa Davide, he said, I will fight with Goliath. ine anati ndimenyana naye Goliati. Was he looking upon his own ability? Amang'ana pa kuthekera kwake? Upon his own ability? Amang'ana kuthekera kwake? No, right? Ayi si choncho. Yes, he was looking upon the ability of God. Inde amang'ana kuthekera kwa mulungu. Hallelujah. Amen. So here, Ndiye apa there is Moses. pali Mose. God told Moses, Ndiye mulungu anamuwuza Mose, go and stand before Pharaoh. tapita ukayimba pamaso pa Farao. And Moses said, who am I? Ndiye Mose amatero, ine ndi ndani? Who am I? Ine ndi ndani? Me, who am I? Ineyo ndani ine? Everyone. Wina aliyense. Moses was not supposed to behave like that. Mose samayenera apange mwachoncho. Amen. Amen. Moses was supposed to go with boldness. Ndiye Mose amayenera apite maulimbika mtima. Hey, Pharaoh, Iwe Farao, I have come. ndabwera. I am who I am, have come. Ine ndine amene ndili, ndabwera. Come out. Tatuluka. I want to take Israel people from the land of Egypt. Ndifuna nditenge anthu awawa mu dziko la Igupto. Amen. Amen. That was what was supposed to do. Chimene chichitike. But what did he say? Koma anati chani? Who am I? Ine ndani? Everyone, Wina aliyense. this voice Ndiye mawu awawa
is the voice from the devil. ndi mawu ochokera kwa Satana. Amen. Amen. This voice is the voice of the people who don't believe God. Mawu awa ndi mawu a munthu amene sakhulupirira Mulungu. Amen. Amen. God said, I'll be with you. Ndi Mulungu anati ndidzakhala nawe. Go. Tapita. If they ask you, what's the name of God? Ndi akakufunsa kuti dzina la Mulungu ndani? Tell them that I am whom I am. Ukawawuze kuti ndine amene ndili. You know, many people, Ndi anthu ochuluka. they just say, who am I? Who am I? Amangotero ndine ndani ine ndine ndani. Oh, I cannot do it. Singapange. It's difficult. Nzovuta izi. How can I solve this? Ndi ndikhoza panga bwanji mwachonchi. Those voices, Ndi mawu amenewo they are from of this world, ndi ochokera ku dziko ili lapansi. from the devil. Ochokera kwa Satana. God called us. Ndi Mulungu anatitana. He has connected us to his power. Anatilumikizitsa ku mphamvu yake. Amen. Amen. There was one woman who was tormented by the disease. Ndi panali mzimayi wina amene adavutika ndi matenda. But one day, Koma tsiku lina after she suffered for 12 years, atavutika kwa zaka 12. she said, Anatero. if I touch the garment of Jesus, Ine ndikakangogwira pa chovala cha Yesu. I'll be healed. Ine ndichiritsidwa ndithu. The power was there. Ndi mphamvu inali pamenepo. But because of lack of faith, Koma pakusokera kwa chikhulupiriro. she was suffering while Jesus was there. Amavutika pamene Yesu anali pamenepo. Amen. Amen. So, like here Moses, he was very afraid to stand before Pharaoh. Ngati apapa Mose amachita mantha kuyima pamaso pa Farao. Why? Chifukwa chani? Because he was not looking upon God, he was looking upon himself. Chifukwa samayang'ana kwa Mulungu, amadziyang'ana mwa iye yekha. Look what happened in Egypt. Ndi taona ndi chimene chinachitika kwa Igupto. Moses, he turned the Lord into snake. Ndi anayisandutsa ndodo kusanduka njoka. He turned water into blood. Ndi anasandutsa madzi kukhala magazi. He also brought a lot of flocks to land of Egypt. Ndipo munadzadza achule kwa Igupto. He also brought the hail rain in Egypt. Ndeno anabweretsanso mvula ya matalala ku Igupto. The darkness. Mdima. And also firstborn sons died. Ana oyamba adafa onse. Yes, even also the rice covered the whole land of Egypt. Ndengakhalenso sabwe zidadzaza. And also boils. Ndengakhale zilonda. Now, all this was happening through Moses. Ndezo sezimachitika kudzera mwa Mose. But it was not the power of Moses, but it was the power of God. Sinali mphamvu ya Mose, koma inali mphamvu ya Mulungu. But now people, Koma tsopano anthu, Satan has blinded us from seeing the above, from seeing Jesus Christ. Satana watitseka m'maso kuti samaone wamwamba mwambayo. And people, they say, how can I say that I'm righteous? Ndi anthu amatera kuti ndinganene bwanji kuti ndilo lungama. I always commit sin. How can I say that I'm righteous? Ine ndiuchimwa abe ndenganene bwanji kuti ndilo lungama. Everyone, Wina aliyense. let me not beat about the bush. Ndisazungulire. You are a person who don't believe in Jesus. Ndinu munthu amene simukhulupirira Yesu. Amen. Amen. If you are saying that you are still a sinner, Ngati munena kuti mudakalibe ochimwa. if you are saying that, oh, who am I that I should say that I'm righteous? Ngati mungamanene kuti ayi ndine ndani kuti ndikanene kuti ndilo I lungama. always commit sin. Nthawi zonse ndimachimwa. How can I say that I'm righteous? Ndi ndikanene bwanji kuti ndilo Oh, lungama. I'm a sinner, I'm a sinner. Ine ndine ochimwa basi. You are a person who don't believe Jesus Christ. Ndi chidule chake choti ino ndi munthu amene simukhulupirira Yesu Khristu. Amen. Amen. We say that we are righteous not because we are able to avoid sin, Ife sine kuti ndife olungama chifukwa tili nkuthekera kozemba tchimo. not because we are able to keep the law, Osati kuti tili nkuthekera kosunga lamulo. but because we are relying upon what Jesus Christ did on the cross. Koma chifukwa tikudalira pa chimene Yesu Khristu anachita pa mtanda. The work which he did on the cross, Ndi ntchito imene adachita pa mtanda. that was for us. Ndi imeneja idali ya ifeyo. That's what we should take in our hands. Ndi chimene ife timayenera tigwire mu mtima mwathu. That is what we should look upon. Chimene tiyenera tiziyang'anapo. But Satan Koma Satana tsopano is telling you, akutero kuti iwe. hey, you always commit adultery. How can you say that you are righteous? Iwe unachita chigololo ukanene bwanji kuti ndilo lungama.
oh, you always break the law. How can you say that you are righteous? iwo phwanya malamulo ndikanena kuti ndi olungama bwanji. You are a person who is looking upon yourself. Ndiwe munthu amene udziyang'ana mwa iwe wekha. You are not looking upon Jesus. Sukuyang'ana pa Yesu. Amen. Amen. You are connected to the wisdom of this world. Iwe walumikizika ku nzeru ya dziko lino lapansi. What is God saying about us? Nde mulungu akuti chani za zimenezo? Romans chapter 5 verse 19. Aroma 5 verse yake 19. Let's read. Ndiye tikawerenga. Romans chapter 5 verse 19. Aroma 5 verse 19. For as by one man's disobedience many were made sinners, so also by one man's obedience many will be made righteous. Pakuti monga ndikusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anayesedwa ochimwa, chomwecho ndikumvera kwa munthu mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. So everyone, Ndiye wina aliyense, it has got nothing to do with our ability. ndiye zilibe kuti zichita chani ndi kutheka kwathu. It's about one man. Ndi nkhani ya munthu mmodzi. So also by one man's obedience many will be made righteous. Ndiye ndikumvera kwa munthu mmodzi ambiri adzakhala olungama. By one man's obedience. Ndikumvera kwa munthu mmodzi. Who is this one man? Ndiye munthu amene ndani? Who? Ndi ndani? It's Jesus, right? Ndi Yesu sichoncho. So Jesus Christ did the work. Ndiye Yesu anachita ntchitoyo. And there became an impact. Ndiye kenako zinatsala zotsatira. One man did the work. Ndiye munthu mmodzi uchita ntchitoyo. We were impacted. Ndiye ife tinakhudzidwa. It affected us. Izozo zinatikhudza ifeyo. How? Motani? We became righteous. Tinakhala olungama. Amen. Amen. By one man's obedience, Ndikumvera kwa munthu mmodzi. it resulted us to become righteous people. Zinatipanga ife okhala olungama. Amen. Amen. But some people Koma kwa anthu ena who don't believe in Jesus, amene sakhulupirira mwa Yesu, they look upon themselves. amadziyang'ana mwa iwo eni. Oh, who am I? Ine ndi ndani? Oh, why should I say that I'm righteous? Ndiye ndikanene bwanji kuti ndine I olungama? always commit sin. Ndimachimwa. You know, I have lust. Ndiye ndili mdzilakolako. How can I say that I'm righteous? Ndiye ndikanene bwanji kuti ndine olungama? No way. Ayi palibe zimene. Good news mission Good news koma. is telling people that they are righteous. Akuwauza anthu kuti ndi No, olungama. good news mission, we believe in the power of Jesus Christ. Good news mission imakhulupirira mu mphamvu ya Yesu Khristu. Amen. Amen. Yes, on our own it's impossible to become righteous. Inde paife tokha ndizosatheka kukhala olungama. But through the power of Jesus, Koma dzera mu mphamvu ya we Yesu Khristu became righteous. ife tidakhala olungama. Amen. Amen. But many people, Koma anthu ochuluka. who am I? Ndine Who ndani am I? ine? Oh God, we are sinners. We Ah, are ine Mulungu sinners. ndipo ochimwa. Oh, we are sinners. Ndipo ochimwa. Did Jesus fail to make you righteous? Mulungu Yesu anabwera kuzakupangana olungama? Did he fail? Analephera kukupangana olungama? He did not fail, right? Sanalephere sichoncho. But why people they say, oh, why should I say that I'm righteous? I'm a sinner. I'm a sinner. Ndiye chifukwa chani anthu amene kuti andikanene bwanji ndine olungama ndine ochimwa abe ine? This is earthly wisdom. Iyi ndi nzeru ya dziko lapansi. You are not connected to the wisdom of God. Inuyo simunalumizika ku nzeru yakumwamba. You are judging through the knowledge of good and evil. Inuyo mwaluzo dzera kuchokera mu chidziwitso cha zabwino ndi zoyipa. You are not judging through the word of God. Inuyo simukuweruza molingana ndi mawu a Mulungu. Amen. Amen. Hebrews 10 verse 10. Aheberi 10 verse yake ya 10. Hebrews 10 verse 10. Aheberi 10 verse yake ya 10. By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Ndi chifuniro chimenecho tayeretsedwa mwa chopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. Hallelujah. Amen. Is it by our ability? Ndizochoka ku mphamvu kwathu? Is it because we have done something? Kapena kuti tapanga china chake? Who did it? Anapanga ndani? Is there our work there? Pali ntchito yathu pamenepo? No, right? Ayi sichoncho. If we look upon our work, Ndiye tikadziyang'ana pa ntchito zathu. can you boldly say that you are righteous? Ndiye tikhoza kulimba mtima umene kuti ndife olungama?
Can you? mukhoza kwanitsa kapena inuyo? You cannot. Inuyo simungakwanitse. Isn't it? Sichoncho. But God is telling us by which we have been sanctified through. When we say through, it means there is something which is being used. Ndeno koma Bible une kuti ndi chifuniro chimene tayeretsedwa kudzera. Tikamati kudzera ndi kuti zotentha zoti chadutsira mwa wina wake. Like when you are crossing on the bridge, Ndengati mwachitsanzo muwoloka through the bridge, kuti kudutsira mu bridge. you can cross biggest rivers. Ndeti inuyo mukhoza kudutsa mitsinje Is it because you know how to swim? Kapena inuyo zikuchitika chifukwa inu madzi osambira? No. Ayi. Because there's a bridge there, you can walk. Koma chifukwa kuti pali bridge ndekuti mukhoza kuyendapo. River cannot wash you away. Ndekuti mtsinjewu sukunyamulani inuyo. I don't know how to swim, so how can I cross that biggest river? Ayi ine sinzi osambira ndi ndikoloke bwanji mtsinje ukulunga limene cha. You, there is a bridge. Pali bridge. You are foolish. Iwe ndi opusa. You don't need to know how to swim for you to cross. Iwe sufunika ukhala udziwa usambira kuti You just have to use the bridge, it's there. Iwe ungogwisa ntchito bridge ili pamenepo kale. Jesus is the bridge for us to go to heaven. Yesu ndi bridge lotitengera kumwamba. Amen. Amen. He's the bridge. Ndi bridge. It's not that we have to try to defeat sin by ourselves. Sinkhani yoti iwe uyesetse kuchita kwa iwe wekha. Jesus Christ, he did everything for us. Yesu anachita kale chilichonse kwa ifeyo. Amen. Amen. He suffered on the cross. Anavutika pa mtanda. We were not there. Ife sinalipo kumeneko. Amen. Amen. When we were born, Pamene timabadwa. we found that it has already been done. Zinapeza kuti chilichonse chachitika kale. So we just have to believe. Ndife tifuna tingokhulupirira. Oh, Jesus, he did it. Yesu anachichita. By his blood shed on the cross, Udzera m'mazi ako amene adakhetsa pa mtanda. we are justified. Ife talungamitsidwa. We are righteous. Ife ndi oyera. But some people, Koma anthu ena they just speak about Jesus only on the mouth. amangoyankhula za Yesu pakamwa pokha. But they refused his power. Amakana koma mphamvu yake. Mphamvu yake adayikana. Amen. Amen. They say Jesus, Jesus, Jesus. Amanena Yesu, Yesu. But they say, oh, I'm a sinner, I'm a sinner, I'm a sinner. Kumbaliko kumatera ndino ochimwa ine ndino ochimwa. I'm a sinner, I'm a sinner. Ine ndochimwa ine. Why? Chifukwa chani? Is it because they are committing sin? Nchifukwa kuti akuchita machimo? No. Ayi. Because they are connected to the wisdom of the devil. Koma lero chifukwa kuti alumikizika ku nzeru ya Satana. Satan is telling them, you are a sinner, you are a sinner. Satana akuwauza ndi ochimwa, ona. You see, you break the laws, you are a sinner. Taona waphwanya lamulo ndi ochimwa iweyo. But what is the word of God saying? Koma tsopano mawu a Mulungu akuti chani? By which we have been sanctified through Ndiko the chimene offering icho. of the body of Jesus Christ once for all. Tayeretsedwa mwachopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. This is the word of God. Awa ndi mawu a Mulungu. Is the word of God telling us that we are sinners? Mawu a Mulungu akutiza ndi ochimwa ifeyo? Sinners? Ochimwa? No, right? Ayi si choncho. But what about our thoughts? Ndena kamaganizo athu bwa. You are a sinner. Ndi ochimwa. Hey, you break the laws. Iwe umaphwanya malamulo. So I'm saying this wisdom, Ndiye ndikutera kuti nzeru iyi its origin, kochokera kwake it is not from God. sizichokera kwa Mulungu. God said, don't eat this wisdom. Mulungu adatera kuti usadye chipatso chimenechi, nzeru It is imene. narrow and void. Ichi ncholetsedwa. Don't eat. Usadye. Don't use it. Usagwiritse ntchito. Instead, Nde m'malo mwake. eat, the word of God. Ndiye ukadye mawu a Mulungu. It is a tree of life. Ndi mtengo wa moyo. Amen. Amen. These days, Ndiye masiku anowa. people, we are suffering. Anthu tikuvutika. It's not because of what we face, Sinkhani ya zimene ife timakumana nazo. but because the devil is whispering to us. Koma ndi chifukwa choti Satana akutinong'oneza. Amen. Amen. Thank you very much. Zikomo kwambiri. Let's pray. Tipemphere. Our Heavenly Father, we thank you for the word of God. Zikomo kwambiri Mulungu tikuthokoza chifukwa cha mawu a Mulungu. Lord, you gave us your word to guide our life. Mulungu munatipatsa mawu anu akatsogolere miyoyo yathu. I pray, may you fill our hearts with the word of God. Mukadzaze mitima yathu ndi mawu anu.
When we are connected to the word, ndiye tikalumikizika ku mawu, the word gives us joy and peace. mawu amatipatsa chimwemwe ndi mtendere. Lord, may you remember your mercy and grace upon us. Mukakumbukire chisomo ndi mtendere wanu. Lord, I pray in the name of Jesus Christ. Tapemphera mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Okay, thank you. Thank you. Tamvetsera bwanji? Uthenga wa mtengo wapatali kwambiri. Mwachidule abusa amalalikira kuchokeranso ku nkhani ya Mose. Mose anapatsidwa ntchito ndi Mulungu kunena kuti akatulutse ana a Israeli ku Igupto apite nawo ku Kanaani. Komano akutera kunena kuti Mulungu atamfikira Mose, momoti angochivomereza pozindika kuti Mulungu ndi wamphamvu, iyeyo amadziyang'ana yekha, amafunsafunsa kuti ine ndi ndani, nanga ndingakwanitse bwanji ukayima ngakhale pamaso pa Farao. Ndeno abusa akhazika kwambiri kusiyanitsa pakati pa kulumikizika kwa nzeru ya dziko lapansi ndi dziko lakumwamba. Amafotokozanso chitsanzo cha Adamu ndi Hava kuti Adamu ndi Hava iyeyi poyamba anali wamaliseche, anamlenga wamaliseche, amayenda wamaliseche, amakumana ndi Mulungu wamaliseche. Koma kunena kuti atangoti wadya mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa umene unali woletsedwa, akunena kuti nzeru analandira yatsopano yolumikizika kwa Satana, nzeru ya dziko lapansi imene damba kumuuza tsopano unena kuti umaliseche undi vuto, apapa tsopano pali vuto, ufunika udziphimbire. Ndeno amafotokoza bwino lomwe unena kuti chimodzimodzinso ifeyo ngati Akhristu timakumana ndi nyengo zosiyanasiyana. Nyengozo inde imakhala vuto, komano pamaso pa Mulungu imakhala kuti ndiyodziwikiratu, Mulungu wayikanso ndi cholinga, sikhala vuto pamaso pa Mulungu. Ndeno amatero kuti tisamagwiritse ntchito maso athu amene amaona kuti nyengo ndi yoyipa, nyengo ndi vuto, komano tigwiritse ntchito mawu a Mulungu kunena kuti ifeyo tikakhale achimwemwe chenicheni, chimwemwe chimene Mulungu adalonjeza m'Baibulo. Ndeno ndikhupa kudzanso mawu amenewa taphunzira zambiri kuti ndife olungama, osati chifukwa cha mmene timadzionera mmene timachitira, koma chifukwa cha Yesu Khristu amene anatipulumutsa, anagwira kale ntchito, chilichonse choti tipanga ife kukhala olungama anakwanitsa kale. Ndeno kudzanso mawu amenewa ndikhupa taphunzira zambiri. Nthawi